Кыһыммыт уһуна бэрт буолан, күммүт уота биһиэхэ тиийбэт, онтон сылтаан витамин тиийбэт, витамин Д курдук элеменнэр. Ол иһин күҥҥэ сылдьар туһалаах, утары күн уотун көрөр кутталлаах. Тоҕо диэтэр, киһи ожог ылыан сөп хараҕар. Сааскы бириэмэ тыалтан харыстыырга уонна киһи хараҕа куурара-хатара элбиэн сөп. Ол иһин хараҕы сымнатар хаапылалары туһаныахха сөп. А, Е витамин, каротин, микроэлеменнэр наадалар. Ол иһин в основном эт, балык, хапыыста, моркуоп, отон, отонтон черника курдук отоннору сиир ордук. Киһи хараҕар син биир сэрээткэ оҥорорун курдук хараҕынан туора-маара да көрөн, ырааҕы-чугаһы көрөн хараҕы эрчийиэххэ сөп. Сааскы бириэмэҕэ күн уота күүһүрэн хаартан тэйэрэ бу харахха буортулаах буолуон сөп. Ол иһин күнтэн салгынтан күнтэн харыстыыр ачыкы кэтэр булгуччулаах. Онон күндү көрөөччүлэр күнтэн сэрэхтээх буолуҥ, хараххытын харыстааҥ.